Ee vhaṱaleli ri khou livhuwa nga maanḓa mani no no ḓifha tshifhinga ngo to ṱalela khe vha vhaḽa vhatambi vha vheiwe vha Phalaphala FM ṋamusi ri tou vha hanefha nḓuni dza khasho kha Phalaphala FM khe vho ni khou vha vhona oh phiriphiri khoyo ni khou mu vhona hoyo o no khou itelela na zwivhudzivhudzi zwi no nga kumopo nyana khoyo ndi phiriphiri wa vheiwe houḽa ro ri tshi thoma to swika huṅwe hafhaḽa ro mbo ḓi thoma u ṱangana nga vho khouḽa mukhu ra mbo ḓi thoma u ṱangana uyu uyu ndi nnyi uyu noni uyu hai vha khou tou amba na vheiwe khevhe ra ndi bve khazwo. Hoyunoni ndi phiriphiri o ṱaliwaho nga fili u khou lalela kha dzembedzembe. Eish, vhathu ndi khou humbela thuso nṋe boyfriend u khou ntambudza vhathu ndi khou amba uri muthu o saina na nṋe a khou tou sainela uri a dzhie ndaka dzanga Vhuthu ndo ni vhudza kale ndo ni vhudza kale nda ri Hai. ibvani khaye muthu houḽani. Eish, No ni khou makhadzi funa mini no vha ni khou funa mini kha boyfriend mara makhadzi lufuno ndi lufuno Ha pfi vhuthu Funa magevhenga Vhuthu. hoyu. Boythene o vha a wanga u khou ri tshisambureni amburela mulimedzi o mu litsha nga zwifhio hone ri nga si vhathu ni lufuno ndi lufuno vhone vha tshi funa vha tshi funa fili vha khou ṱoḓa mini a vha mbudze makhadzi Ha, vha khou ṱoḓa mini o vha khou ṱoḓa munna ee zwino na nṋe kha bothe nda khou ṱoḓa zwine makhadzi vha khou ṱoḓa no zwone ṱangana nazwo khezwo no mu wana munna tshine ni khou mu ṱoḓa ngori u lila a tshi ḓa kha nṋe nṋe ndo ḓo pfhi nṋe ndi sema vhathu vhahulwane e ndi khou ṱuwa nṋe hafha fhethu hai inwi a ni ṱuwi vhuthu ri tshi ḓo sa vha funa hani a hone muzimbabwe a khou ri dzhiela vhanna ha nṋe mungana wanga a litshiwe farai ha ngo vhuya dzhiela muthu munna inwi a ni ngo to dzhewa muṅwe no to dzhewa lufuno Nṋe a thi ngo dzhia munna wa muthu. A si Vhanna zwone, vha inwi fhano na ni khou tou Vhanna vha vha fhano sendelela. South Africa vha to ni funa, vha to ni ambisa. vha to ni funa zwaṋu Vha to mungana ni funa. wanga vha A to thi ni ngo dzhiela funa munna muthu. nahone muthu arali a khou baiza u a dzhieliwa u a vhafunzi dzhieliwa vhafunzi a huna muthu ano mathina. tshimbila na munna wawe tshikwamani vhone kha vha tende uri vho kha ngo ita ṅwana na vhafunzi Vheiwe, Nṋe ṅwana nga mudzimu ṅwana ndi tshifhiwa tshi bvaho mudzimu a khakhiwi vheiwe ṅwana ni khou ni khou vheiwe khakhiwi. vho vhafunzi vha khou amba vha khou amba vha khou amba ya mafhungo phanḓa ha mabirimisa vha angwa zwori Inavho ṅwana Wa sema. muṱukuṱuku. Vha angwa zwori mabirimisa u ḓo vha sema ngazwo. Na nṋe na nṋe ende ndi kha ḓi vha fresh nga maanḓa mudzuli ndi nḓilani kha mudzuli wanga mini kha mudzuli wanga a thi nga tendi u ḓo tori nṋe we Hai. Zwo ri ni a mutambudza inwi nṋe ndi ḓo ni tshipa Tshisambureni litshe ṅwana ndi ḓo mu tshipa ha mbudzi zwo ri u ḓo dzhia munna wanga.